Ũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana wa kwambĩlĩlya waku wethĩwa wa kwaĩla vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, matukũ 19, mwai nĩ wa 12, mwaka nĩ wa 2022, kyumwa kya mũthya kĩla kĩũtwelekelya kwambĩĩsya masikũkũ ma mwaka ũũ. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ene nthĩ kaũntĩ ya Makueni kumya mawoni ma maũndũ ala mekwenda silikalĩ yoo yĩanĩsye. Mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ, namo angĩ elĩ maivya nĩ mwaki ũtũinĩ wa Makina, kaũntĩ ya Kiambu. Ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU kũtĩsya kũtwaĩĩsya mũkomo kuma mwainĩ wa mbee mwakanĩ tũendete. Na mateleva kũthuthw'a methĩwe me metho malelũnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa mĩlati ya maendeeo ĩla mekwenda yĩanĩĩw'e wodi ya Wote Nziũ, kaũntĩ ya Makueni, nĩyatwaĩiw'e nyũmbanĩ ya kũkomanĩa wanda ya Wote Social Hall kĩwanzanĩ kya Green Park. Katĩ wa mawendekethyo ala ene nthĩ aa manenanĩsya nĩ vamwe na kwaĩlangw'a kwa imanyĩsyo sya kĩũvundi, malelũ, na kũseũvw'a kwa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ yaku sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral, ĩla ĩtonya kũia mĩĩ mbee wa 100. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo nĩevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo aa. Ĩvinda yĩla kalino ke mũisyo ka ĩkua yĩla ĩnaĩ nguma kũvĩta mũthelo ka corona kanatambaĩthĩtye nthĩ nima, vaa wodi ya Wote Nziũ nĩmanasomie somo. Mĩĩ ya amwe ya ala manatiawa nĩ thayũ kumanwa na kalino kau, o vamwe na mowau angĩ, ĩkĩmanenga ĩvinda yũmũ ya kũkua matwaĩtwe nyũmbanĩ sya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ ingĩ vaa Makueni. Na ũu umanwa na sivitalĩ ũũ wa Makueni kwĩtha wĩ na nyũmba nini ĩla ĩtakuwa mĩĩ mbee wa 12. Joseph Mũtukũ nĩ mũthũkũmi wa kwĩyumya kana wendeew'a mwĩte Community Resource Volunteer, na vala ũkũweta kana nĩmendekethya sivitalĩ ũũ wakĩwe nyũmba ya kũia mĩĩ mbee wa 100. Nũndũ wa kwĩthĩwa yu andũ maitũ aingĩ ma ĩla makwatwa nĩ mathĩna ma kũtiwa nĩ andũ moo, andũ aingĩ maendaa mortuary ila ivaa private, na nĩ very expensive kũiwa mwĩĩ waku vau, na kwongela watwaa mũndũ vu, methĩwa mayĩ insist lasima wose ngalĩ vau nĩ kenda wĩnũkye ũkue mũndũ waku, na lasima ũone sandũkũ ũwe vau. No referral ya Makueni yakwe mortuary modern na nene ĩtonya kũhold capacity ya mĩĩ 100, nĩ kenda nũndũ ona ingĩ ĩla kũna COVID, andũ aingĩ manakusaa vaa na makw'a, ndwĩthĩa vaiyo andũ maiwa, maitwawa Mũkũyũnĩ, maithĩa saa ingĩ maithĩa Mũkũyũnĩ mausũie, maitwawa kũya Nungunĩ, maithĩa mausũie, mayĩsa ũthi Masakũ. O ĩngĩ makĩenda myako ĩla ĩnatwĩe yĩ koti mũnene na ĩla yathamiwe ĩvĩndũwe na kũtw'ĩka kĩtuo kya ũiiti kũtetheesya sivitalĩ ũũ mũnene wa Makueni. Nĩtwasya kana sivitalĩ ĩno, vaa vanatwaa koti, nũndũ building isu ninatiiwe. Building isu nasyo itwawe athũkũmi ma silikalĩ, na ĩikuĩpĩwa wĩthĩe nĩ ya decongest sivitalĩ ĩno nene, wĩthĩe andũ maitũ nĩmatonya kũkwata ũiiti vu na kwa nzĩa yĩ raisi. Ngalĩkonĩ ya malelũ, ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ wa kaũntĩ ũthĩnĩkĩe amwe ma malelũ ma maramu, na mũno mũno isionĩ sya Nziũ na malelũ angĩ ala maelekele mũsyĩnĩ wa Wote. Kwa Ngũlũe. Ũkoka ĩsĩla kwa Katiko. Kwa Katiko, o vau. Lakini lelũ ũsu nĩwatemiwe. Kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya kaũntĩ kĩsionĩ kya Nziũ, kana wendeew'a CTTI, nakyo nĩkyendekethiw'e kĩthanthangw'e na kĩkyongelangwa mĩio ya ũthũkũmi. Nziũ CTTI ĩfandiwe na ĩsyoka yo, ĩsyoka ĩnenevw'e na yakwa dormitories wĩthĩe nĩtonya kwĩthwa ĩodi syana mbingĩ kuma kĩsionĩ kĩkĩ. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo, ndĩvuvĩla vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ mũnene wa kaũntĩ ya Makueni, Wote. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana mwanake ũmwe nĩwatiwa nĩ thayũ aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, vala nake mũnyanya ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Aa elĩ meĩkuanĩte na kamota na makwata maũmĩsyo manene ma mũtwe na maaũ ĩtina wa kũkonga ngalĩ ya Inspectorate ya Kangundo kĩsionĩ kya Airport kĩla kĩ Kangundo. Mwandĩki witũ Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho na ila syĩ vakuvĩ kavindanĩ kala mbanga ĩno ĩkitĩkie, nĩvatonyeka me na kamota makethĩwa meĩsembete mũno, na kĩla kĩtumie mavĩngĩĩsana na ngalĩ na kũvikĩa na ũvalũka kũkwata maũmĩsye. O na kwĩthĩwa mavikie na kwĩtanwa nĩ ene nthĩ na kũsembwa sivitalĩ kũkwata ũiiti masaa kauta, ũmwe nũvikie na ũtiwa nĩ thayũ wake, na ũla ũngĩ aendee na ũkitana na maũmĩsye aikwata ũiiti osivitalĩnĩ wa Level 4 wa Kangundo. Nĩnakũsĩĩa mbanga ĩla yeethĩwa vava ya kamota na ngalĩ ya county government, vala anake ma mota nĩmakonga ngalĩ ĩsu na maũmĩa mũno na matwawa sivitalĩ. Nyie kyakwa nĩnakũsĩĩa mbanga ya ũmũnthĩ vaa airport Kangundo, mota ĩmwe na ngalĩ ya kanzũ ila syumĩte ngalĩko ya Masakũ, na mota yĩvĩtĩte na Tala, ĩndĩ ngalĩ ya kanzũ yĩlikĩte na Kangundo. Yĩumĩte site ya Masakũ, yĩenda ũlika Kangundo, nake mwanake wa mota nĩ endaa ũvĩta ĩmwe na akongela ngalĩ yote ũte. Kwĩthĩwa mbanga syĩendee na kwongeleka mũno malelũnĩ, aa nĩmawetaa ta vatonyeka aingĩ makethĩwa maivũthĩĩsya mĩao na mawalany'o na mĩtalatala ya lelũnĩ, na ve vata makavikĩa na ũmĩatĩĩa kenda kwĩsũvĩana na mbanga. Kwoou nĩkũlya andũ ma mĩtokaa, mũndũ ailika ethĩwa nĩ junction, akaumya indicator, nũndũ saa ingĩ nĩmeũconfuse andũ ma lelũ, nũndũ nũenda ũlika na Kangundo na ndũenda kumya indicator. Nake mũndũ ũsu avĩtĩte na Tala. Kwoou ndemanya ũendete ngalĩko yĩva. Kwoou andũ methe me keen kũatĩĩa mĩao ya lelũ ĩla meũtũmĩa lelũ, nĩ kenda kĩla mũndũ ethe e mwĩanĩe. O na ũu wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota kuma kĩlio mbunge kya Kangundo, Bernard Nzioki wa Kamande, nĩweethĩwa aimakũlya atwai ma tũmota kwĩvetana na mĩtuo mĩthũku, na ĩngĩ kwĩsũvĩana na maũndũ ala matonya kwĩkĩa mathayũ moo mĩisyonĩ kana mbanganĩ kavindanĩ kala meũtũmĩa malelũ. Ndiũkũlya wana bodaboda mũno mũno ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ, methwe me makini mũno na maeke kũsembethya mota mũno. Na nengĩ, o na kengĩ nĩngũsyoka nĩkũlye anake ma mota, kethwa mũndũ no wethwa wakunda o kaindo kake, ndakatwae mota kana o ngalĩ. Na nĩngũkũlya atwai ma ngalĩ o namo methwe mainengwa anake ma bodaboda o ndaĩa, nĩ kana wĩsethĩa nĩtwashimiana o lelũnĩ. Andũ metũmĩa bumps naĩ. Bumps nĩwaĩle kũslow nĩ kenda ũkĩle bumps. Lakini andũ aingĩ metũmĩa bumps naĩ kwa kũkĩta kũvangũla masembete mate kũslow. Na wakima bumps ĩsu nũtonya asya control, ũka cause accident. Kwoou andũ matũmĩe lelũ nesa. Na yu ĩvindanĩ ya masikũkũ na kũendee na ũkũsĩwa maũndũ kĩvathũkany'o malelũnĩ, ve na vata ene nthĩ makaendeea na ĩthĩwa ngũnũ lelũnĩ, na ĩngĩ namo mateleva onthe kwĩsũvĩana na ũsemba mũno na kwĩkĩa mathayũ ma ala angĩ mũisyonĩ o vamwe na ala moo. Kuai andũ na ndaĩa, kuai andũ na speed ĩla yaĩlĩte. Sasawa? Other road users manenge ndaĩa, nĩ kenda wĩse ĩthĩa we na customer waku mwĩ safe. Na nĩo mũkasafiri. Tiw'o? Kau ti kaseo? Andũ maitũ mayũkie sikũkũnĩ. Mayũkie tũtindany'e namo. Mokie kũũmĩĩa kũũ. Kwoou andũ ma bodaboda, tũvikĩĩe na kwĩtha twĩ vigilant na twĩ professionals, nĩ kenda tũkue andũ maitũ matũ trust. Sasawa? Matũ trust na metha me safe. Kamande nĩsĩ nũguide andũ maku nesa. Na endeea na ũmaguide. Na andũ ma bodaboda, more so the youth. Youth, ekai ũmantha mbesa na haraka. Mbesa ii ona ũkakũlya ala aa ma tene tene, mambĩĩsye o kũimantha tuo. Ai, yo mamanthaa ona ũmũnthĩ. Kwoou tũkuĩe andũ o nesa, tũmavikye vala maendete, naitũ tũivikĩĩa na kwĩtha twĩ trusted nĩ customer sitũ, na nthĩ tũivikĩĩa na ũmũ trust. Sasa. Mũtongoi TV kuma vaa Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana ĩtu ya kyeva nĩyĩendee kũniina ũtũinĩ wa Magina, ũla wĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Lari, kaũntĩ ya Kiambu, ĩtina wa mwaitũ ũmwe na mwĩĩtu wake kũvĩĩa nyũmba kwoo nginya matiwa nĩ thayũ. Ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, mwaitũ kwa ĩsyĩtwa Esther Njeri na mwĩĩtu wake Lucy Wanjiru mewetwa ta mekwĩkalaa me elĩ, vala yu andũ angĩ ma mũsyĩ menda ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e kũmanya umo wa mwaki ũsu. Mũandĩki witũ Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlye ekali ma ũtũi wa Magina, kĩlĩonĩ mbunge kya Lari, kũya kaũntĩ ya Kiambu, ĩtina wa mwaki wa kĩtai kũvutha nyũmba ila mwĩĩtu ũmwe na mwĩĩtu wake meikomete na kĩĩ kũtwaĩĩsya kĩkw'ũ kya elĩ aa. Mwĩĩtu ũũ wa ũkũũ wa myaka 54 na ũla eĩ na syana itano, eikalaa na ĩlumaita yake ya ũkũũ wa myaka 14 kwa ĩsyĩtwa Lucy Wanjiru na ũla eĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 1. Akũĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, mũnini wa Kivu Isaac Muchiri Kariuki nĩwaweta kana maovisaa ma ũsesei nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli nĩ kenda kũmanya wambĩlĩĩlya wa mwaki ũũ. Uchunguzi unaendelea kwamba jirani wa huyo mama ambaye alituacha, aliwahi kusikia nduru na akaweza kufika pale, na alipofika akakuta kwamba mlango wa hiyo nyumba ulikuwa umefungwa kutoka kwa nje, na baadaye ndio uchunguzi tunasema unaendelea, na bila shaka tuna hakika wenye wamefanya kitendo hiki wataweza kupatikana. We are hoping for the best in terms of unveiling whether this is more of a crime scene, considering, you know, the situations and how even the community and the neighbors are talking. Andũ ma mũsyĩ ma mũtũtia Esther namo nĩmamenda maovisaa ma ũkunĩkĩli kũthiana na kũmanya mwaki ũũ ũkwatiswe nĩ kyaũ kana nũũ, nũndũ kwĩanana namo nĩ kana atũi ala mevikĩte mbee kũvosya mwaki ũũ methĩie nyũmba ĩĩ ĩ mbinge ngalĩkonĩ ya nza. Naomba serikali ichukue hatua, ndio huyu mtu alifanya hii kitendo achukuliwe hatua kali. Kuna watu wanasema ati kuna mtu alichimba nyuma ya nyumba shimo. Haya, na my sister, haya ndio aliona nini, haya, kuna mtu ako kwa bedroom. Atũi aa namo nĩmaelesya kana mokĩliswe nĩ mbu kuma nyũmbanĩ ĩĩ, na vala makuie ĩvinda kũvosya mwaki ũũ, elĩ aa move mbikĩĩa kwasya mathayũ. Ukweli kulikuwa usiku wa kitu saa 6:30, na ndio nilisikia nduru, huyu mama akipiga nduru, hatimaye akaniita, akaniambia kuna moto kali sana. Na wakati niliamka kwenda kumsaidia, nikakuta mlango ya kwanza imefungwa. Nikajaribu kuing'oa, lakini sikuweza juu moto ilikuwa kali sana. Tulipiga nduru mpaka watu wa kijiji wakakuja na tukasaidiana na wao, lakini moto ulizidi zaidi. Kusema kweli, hali ya moto ilikuwa kali sana, hata hukuweza kufungua hiyo mlango juu ilitoka ikiwa, nilikuwa nadhania kama ni gesi kulikuwa ndani. Juu ile moto ilikuja ilikuwa na ukali kali sana sana, na ilikuwa mingi sana. Huku hatukuweza kuikaribia. Tukachota maji, tukaweka maji, mchanga, lakini hatukufa. Yu nĩmamĩenda serikali kumya ngalĩ ĩmwe ya kũvoasya mwaki kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda mbanga ta ii syĩkĩka andũ makovoasw'a. County government, tuulize ya kwamba watusaidie, especially in Lari sub-county, watusaidie angalau na gari moja ya kuzima moto, sababu kama tungelikuwa na gari moja, area hii ingeweza kusaidia sana. Lakini kwa sasa hatuna gari hata moja. Yenye iko itatoka mbali, either Limuru, Kikuyu ama kwingine. Matialyo ma mĩĩ ya elĩ aa nĩmosiwe nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũia akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Naivasha. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ kĩko kya kũmakya, na ĩndĩ tũikwatya kana maovisaa ma volisi meũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũmanya umo wa mwaki ũsu. Tũisonga na mbee nĩ kana matakĩtalĩ nĩmatĩĩsya kũkomea wĩa kuma kyumwa kya mbee kya mwei wa mbee mwakanĩ tũendete, kethĩwa silikalĩ ndĩanĩĩsya wĩw'ano wa mĩthũkũmĩle ũla mew'anie. Mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata moo, KMPDU, Doctor David Atela, nĩwathingĩlĩla kĩĩ kyumanĩtwe na silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti kũema kũtwaĩĩsya ũneenany'a namo o na ĩtina wa kũtĩsya kũtwaĩĩsya mũkomo kũsukumĩĩa kwĩanĩĩw'a kwa mwĩw'ano ũsu. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mwaka wa 2023 ũikathũkw'a kwa ũseo sektanĩ ya ũiiti. Solidarity forever, solidarity forever. Matakĩtalĩ nĩmevĩta kũkomea wĩa kyumwanĩ kya mbee kya mwai wa mbee mwaka ũkĩte, ethĩwa silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti iyĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo kũkonya kũthũkũmĩthw'a kwa wĩw'ano ũla meekĩanĩie saii na silikalĩ, yaani CBA, wa mwaka wa 2017 kũvikĩa 2021, na ũũ nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ vaa Kenya, KMPDU, Daktari Davji Atela. And I'm sure if we don't have a meaningful engagement within the month of January, then we will be proceeding for the industrial action. So it is, we have between 7 to 21 days after the expiry of 28 days that we gave to the government and the county government. And therefore, we are just evoking the Article 41 of the Constitution to force the government and to force the employers to sit with us and bargain, because strikes and industrial actions are the cornerstone of bargaining. Ngwatanĩo ĩĩ ĩweta yĩna ũthasyo kũtwaĩĩsya mũkomo ũũ woo nĩkwĩthĩwa kwa ilungu ya mwaka ũmwe yu kuma koti wa ĩũlũ waumya mwamũlo wĩw'ano woo na silikalĩ ĩĩ ũthũkũmĩthw'e vayĩthĩĩtwe mawonany'o ma wendi wa kũthũkũmĩthw'a kwa syĩndũ sya vata ila maandĩkanĩte na silikalĩ ĩĩ. This ruling came in October 2021. It has been one year without any meaningful result into this. We've written letters and we tried to have actions from the county and national government without any results. And therefore, by the time that you are giving the notice of intent to industrial action, we have exploited all the available avenues. Katĩ wa syĩndũ kauta ila KMPDU ĩkwenda ithũkũmĩthw'e kwa mĩtũkĩ nĩ vamwe na ũkũlyo wa matakĩtalĩ mbee wa 5,000 ala mate aandĩke mavikĩe kũnengwa mawĩa ma kũtũa kwa mĩtũkĩ, kwaĩlĩw'a mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa, na ĩndĩ silikalĩ kwĩanĩsya watho wake wa nzama ĩ mwanya ya kũkunĩkĩla maũndũ ma ũiiti, yaani Health Service Commission, o ta ũndũ ĩnawetaa ĩvindanĩ ya kampeini. This has made it almost impossible for the public to get services when they need it. But the country has specialized in training and dumping the doctors. We have over nine universities that are continuously training doctors. At the same time, we have over 5,000 unemployed doctors. The government promised that they'll be mediators between the county government and healthcare workers to see the establishment of Health Service Commission within 100 days. We are praying, we are demanding that the government need to take this into action so that we can see industrial harmony in the training and employment of the doctors. Ngwatanĩo ĩĩ yu nĩyaweta ethĩwa silikalĩ ya oyu nĩkwenda kwĩanĩĩsya kĩtuĩ kyayo kampeininĩ mbĩtu kya ũiiti mwaĩlu kwa kĩla mwene nthĩ ungu wa walany'o wa Universal Healthcare, yaani UHC, no nginya yĩkĩe vatanĩ kwĩanĩĩsya mathĩna ma matakĩtalĩ na ene ianda angĩ sektanĩ ya ũiiti ala mataaĩsa ũthĩnĩkĩwa kwa ĩvinda yĩasa. We are calling on the Ministry of Health and on the county governments to have the doctors of UHC, the terms to be changed from the contracts to permanent and pensionable terms. Choboi! Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka, na ĩndĩ tĩkwatye kana kĩĩo kya matakĩtalĩ nĩkĩĩw'ĩka nĩ silikalĩ nĩ kana ene nthĩ maikavikĩĩe na ũnyama mwakanĩ ũsu tũendete. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngũmbaũ sitũ. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, no kũtavya. Nĩyavĩndũkie kũũ. Twĩkanene isu. Kanisa mainyuma masiwanane. Bomu kubwa ni kanivuli mwa Nairobi. Weteele ande vasituo kaka. Nimesema kanisa. Ndikolwa sipaki. Nakomana na mwana aza wĩtawa Kĩthoma. I Mombasa. Saizi ona kona. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Ningi na naite ya bui. O tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Mboyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, nĩtũrakya ndũmũvoyea. Kumbe ni talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vuna attitude ya hiyo na mae mothe kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete, amũkai. Amũkomete, amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi Nĩw'o Ngai vyũ. Nũndũ ngũthitathita na ĩkũlyo yĩ. Nũndũ ndekũkenga. Ko nĩneemanyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mateleva ala matũmĩaa lelũ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, wa Thika kũthi Garissa, wa Masakũ kũthi Kitui na wa Masakũ kũthi Wote nĩmendeka methĩwe me metho ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ kumanwa na mbanga ila siendeeye na ũkũsĩĩwa malelũnĩ asu. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũkui kaũntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, ũla ĩngĩ wenda ene ngalĩ sya ũkui maiketĩkĩle ngalĩ syoo ikuaa akua aingĩ kũvĩta kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Daniel Mwongela ena livoti ĩyo. Minista mũvĩanĩ wa ũkui vaa kaũntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, eelesya mbanga nĩsyongelekete kwa kĩlungu kya 17 ĩũlũ wa 100 mwakanĩ ũũ vaa nthĩ ya Kenya. Ndatĩte kana nitonya kwongelekeela ethĩwa mateleva mayatĩĩa mĩao ya lelũnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya Kĩsimisi. Nasye, yuyu Kenya, mwaka ũyũ, twĩ na andũ 4000 makw'ĩte valavalanĩ. Amwe na atwai ma tũmota, angĩ na aendi ma maaũ, angĩ na akua ma ngalĩ. Na ĩno nĩyongelekile na 17% kuma mwaka mũthelu. Nasya, tĩendei tĩkasisye ũndũ tĩũtheesya na tĩũsũvĩa namba ya akua maitũ thayũ moo kũmasya mĩtokanĩ. Nasya, lelũ wa Mombasa Road, mũsumbĩ ĩla ũnalikile ovisinĩ nũnanenganie ũthei wa ngalĩ kũkua mĩio kuma Mombasa, maloli makaete Ilovi. Ũtembeela lelũnĩ ũsu mawĩoonĩ, methe me makini sana. Na lelũ wa kuma Masakũ kũi Wote, area ya Mumando nĩ ĩmwe yĩthĩawa na ajali mbingĩ. Lelũ wa kuma Masakũ kũi Kitui, area ya Masii, area ya Wamunyu nĩ ĩmwe yĩthĩawa na ajali mbingĩ. Lelũ wa kuma Kangundo kũi Ilovi nũngĩ twĩthĩĩtwe tũyaĩsya andũ maitũ mũno vo. Na mwisho, lelũ wa kũi Garissa, kuma Thika kũi Garissa, area ya NYS, area ya Kĩthimanĩ, na area ya Matuu na Kanyonyo, nĩ kũndũ twĩthĩĩtwe tũyaĩsya andũ maitũ mũno. Nenda ũmũkũlya, twĩthĩe makini mateleva ĩla twĩsĩla malelũnĩ aa. Na andũ ala metha maitwaa ngalĩ syoo sya ene, nĩkũlye kwa ndaĩa, weew'a nũnoete kana wĩ ũnatũmĩa syĩndũ syaku, ndũkalike lelũnĩ. Ĩngĩ nĩwenda maovisaa ma lelũnĩ ũndũ ũmwe na ala ma inspectorate mũsyĩnĩ ya Masakũ kũmekĩa mbĩnĩ mateleva ala meũtwaa ngalĩ manyw'ĩte na kũia mathayũ ma akua moo mũisyonĩ. Nasye asikalĩ ala methĩa maisisya malelũ maitũ ma traffic, methĩe me makini sana, moona mũndũ ũtwaĩte mũtokaa ataĩle kwĩthĩwa ũtwaĩte, maikamũnenge ũthei wa kũendeea na ũtwaa. Nũndũ ũsu ũkuĩtwe vu nĩ mwana wa mwenyu, nĩ mwana wa mwaitũ, nĩ mwĩĩtu wa inyia waku, nĩ mwĩĩtu wa inyia wakwa. Na athi kũũmĩa nũndũ wa kwĩthĩa ndũnatw'a ũtwi ũla waĩlĩte, nĩ wasyo kwaku na kwitũ ithyonthe na kwa nthĩ ĩno yitũ. Nasye pia nĩtwonaa ngalĩ ingĩ syũkaa season ya ĩla yĩ ĩũlũ, itenenge license nĩ ovisi ũyũ na ovisi wa revenue. Nasye kana mũndũ ũla ũkũka ũkua andũ kaũndĩnĩ yitũ atena license ũla wa ũkua, nũkũthi ũkwatwa nĩ silikalĩ wa kaũndĩ ya Masakũ na yosewa matambya ma kĩmĩao. Vaa ĩngĩ, Nathaniel Nganga ndaneena vilingi wa maũvoo ovisinĩ wake. Nĩwenda ene matatũ o ũndũ ũmwe na athũkũmi moo kwĩkĩĩthya mainakua akua kũvĩta kĩwango kĩla kĩvanĩĩtwe. Ngalĩ etha nĩyusĩe, nĩenda kũimisa ĩngĩ mũno. Etha nĩyusĩe, ndũkalike, eteela ĩla ĩngĩ ĩtanamba kusũa. Ndũkewe nũkũolwa silingi 20 kana 50 kana 100, ũlike mũtokaanĩ ũatarĩsye maisha maku. Nũndũ kwa nzĩa ĩsu wĩĩthĩa wathi kwananga ũkui. Namo ala meũkua andũ, Tihakikishei kwamba andũ maitũ ti mailĩsa mĩtokaanĩ, malĩsa o ala ngalĩ ĩsu yathĩĩwe kũkua. Ĩla tavĩtũkya namba, mũndũ ũũ ndethĩaa e covered nĩ insurance ĩla ĩkavĩte ngalĩ ĩsu. Na kwoou, kwa bahati mbaya, kĩndũ kĩthũku kĩthĩwa, tĩkwasya mana na tĩyĩthĩaa na insurance ĩtonya kũĩva thooa waku. Na ndyasya mateleva maitũ, tĩvundĩsye kũtwaa mĩtokaa tĩtanoete na tĩtatũmĩĩte syĩndũ sya ũlevya, nũndũ isu nĩsyo sitonyaa ũtuma judgment yitũ katika valavala yanangĩka, na tĩithi kwasya endwa maitũ malelũnĩ. Wĩtano nĩwĩthĩĩtwe ndũnyũ kwa mateleva ala meũthũkũma na ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ kũatĩĩa mĩao nĩ kenda kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ ala meĩthĩwa mamakuĩte ĩvindanĩ ya sikũkũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ. Asyai nĩmendeka maĩkĩĩthye syana syoo nĩsyeethĩwa ũsũvĩonĩ kumanwa na itindo ila itonya kwananga mĩtuo yoo na kũtuma malikana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, ũla aineena na andĩki ma maũvoo wodinĩ ya Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni, wendaa asyai onthe kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo ya syana na kũisiĩĩa kũlika mĩtekonĩ ĩla ĩtonya kũtambaĩkya mĩtuo ĩĩ mbee wa sikũkũ kana mbee wa sukulu kũvingũa mwakanĩ tũendete. Ken Mũlinge nũkũelesya. Kĩtũa, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT kauntinĩ ya Makueni, aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwaweta asyai kũnenga syana syoo ũthasyo wa kwĩka kĩla mekwenda mate kũatĩĩwa nĩ nzĩa nene ya kũmothothea kwĩkony'a maũndũnĩ matonya kwananga mĩtuo. Kavindanĩ kaa maendee kũmina mwei wa mbee wa myei ĩlĩ ya ũthyũmũo, na o ĩngĩ twalika kyumwanĩ kya masikũkũ kauta. Kĩtũa yendaa asyai kũĩkĩĩthya kana syana syoo ve ũndũ syĩkwĩka na iinekala mana. Tũkavingũa matukũ 23 mwei wa January, na yu December nĩ yĩthwaa yĩ mwei ũte mũseo, nũndũ nthaa kwĩna masikũkũ maingĩ, na andũ kũthokea andũ, na andũ kũlikana na kwĩkala kũu mĩsyĩ. Nĩkũlya o ĩvindanĩ yĩĩ asyai twĩthwe twĩ ngũnũ, twĩthwe twĩ metho, tũsisye syana sitũ, kyavika mũsyĩ tũkyeye ngewa, tũkyonthye vai vata ya kũlikana na kĩtindo nthũku. Vala ndawa sya kũmila na amanyĩw'a ma eĩtu kũkua mavu ikothaa kũkitĩka asyai malekele syana syoo kavindanĩ kala me mĩsyĩnĩ. Kĩtoo ĩngĩ wenda silikalĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsyĩmana na andũ ala mekwĩkony'a maũndũnĩ ma kwananga mĩtuo ya amanyĩw'a aa. Andũ ala matonya kwĩthwa maita drugs, twasye ta vangi, ũkĩ, kalũvũ, tũkũlya serikali yose andũ atua ya mĩao, nũndũ ĩla mata syĩndũ isu na syana maitea syana isu kwitũ nĩ mũisyo mũnene na syana itonya kwanangĩka. O ta ũu such a cases, twĩthĩwa twĩ na long extension ya syana mbingĩ ikaitavaa ikakua mavu, na si twĩthwe twĩ careful. Na ĩndĩ mũtĩta religious leaders, nĩ kana ũsu nĩmaneena na syana mĩsyĩ na kũthi makanisanĩ na kũmaea ngewa, nĩ kana tũivingũa mwakanĩ tũkwate syana sitũ syĩ safe. Vala naw'o mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 wa KCPE ũlika kyumwa kya mũthya wa kwambĩlĩlya ũũ vala ũthela mũthano wa Wakatano. Kĩtoo wenda iwango sya ĩũlũ sya umĩlu wĩkanĩ wa mũtiani ũũ ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa kuma wambĩĩa syumwa itatũ mbĩtu kũlũlũmĩĩlw'a. Ene ianda onthe ala makonetwe mũtianinĩ ũũ mayendeka kũthũkũma kĩvoloo kyoo kwa iwango ila syĩkwendeka. Alimũ ma secondary and managers who are the principals and the education officers and the security team, mũtiani ũmanĩwe nesa, nĩ kana ũnthe nĩwekwa nesa, nũndũ nĩ mũtiani ũtindaa wĩkĩtwe na nĩ kĩndũ twĩsĩ, nĩ kana in future tũkwate nyaũ syana nzeo itonya kũthi university. Na kĩla kĩngĩ nĩtũkwenda mũuo nthĩnĩ wa masukulu, na there should be no interference kana kana kwonw'a mũtiani. Mũndũ ũla ũkwatwa atwonie kana mũtiani nĩwaĩle kwoswa sheria ya mĩao na atwovwa, nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku, na asu nĩ maisha ma kana. Na ĩla wonie kana mũtiani wĩnthaa wĩkamina, o naku integrity yaku ta mwalimũ kana security officer wĩnthaa ũtĩka naĩ. Kũkonya walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC ũla President William Ruto ũnanenganie mwolooto kwa amanyĩw'a ma grade 6 kũendeea na grade 7, 8 na 9. Kĩtoo aendeea kũkũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũlekya ilovia mbeange sya kũkwata mbau walany'o ũũ nĩ kana kũlela asyai mũio ũla me naw'o. Mũisyo mũnene, serikali ĩfund, ĩnengane mbesa nthĩnĩ wa primary, nĩ kana ũsenzwa mũsyai syĩndũ ila wĩtaw'a kũu mũsyĩ nĩsyaoleka, nũndũ ĩ practical work yĩnthĩtwe yĩna thĩna, nũndũ ethĩwa nĩ project, mũsyai atĩ waete kĩĩ, aete kĩĩ ĩvinda ĩkuvĩ, kĩndũ kya mũthemba ũsu. O ta ũu ve thĩna mwingĩ twĩthĩtwe twĩ naw'o ta alimũ, uploading of the results. Ũndũ mũtiani wekwa nthĩnĩ wa KNEC, watũmwa, downloading and uploading, ĩsu nĩ ngalama kwa mwalimũ. Kwoou tũtonya ũkũlya ethĩwa vatonyekana tũkethĩwa twĩ na serikali ũkethĩwa nĩ fund afforded ya ũthũkũma wĩa ũsu, nĩ kana ũsethwa mwalimũ ndanatũmĩa ngalama mbingĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni. Maovisa ma volisi kaunti ya Kiambu nĩmavithũa nzĩa ila ikũtũmĩwa nĩ athoosya ma ndawa sya kũmila ala makĩte kũseũvya ndawa mavulanĩtye na mĩsukuti na maithoesya amanyĩw'a. Nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtwaĩĩw'e sub-kauntinĩ ya Juja, maovisa aa mekĩie mbĩnĩ ndawa sya kũmila, wĩvo vangi, nzovi mbatane, na mĩio myathe ya kaũ ĩla ĩthĩĩtwe ĩitũmĩwa kũnyamasya amanyĩw'a. Joseph Kĩtheka na livoti ĩĩ. Kĩkundi kĩ mwanya kya kũkitana na ndawa sya kũmila kũya Juja ĩla yĩ kauntinĩ ya Kiambu nĩkyakwata ũkĩ mũthemba wa kyang'aa, vangi, o ũndũ ũmwe na mĩio mĩthũku ya kũvena andũ, na ĩla ĩkũwetwa ta yĩendee na ũvangĩthw'a ũndũ ĩkũtũmĩka kũtwaĩĩsya ũng'ei kũla kwĩ syana sya university na colleges ila syĩ vakuvĩ na kĩsio kĩu. For the last 3 days, we have been able to recover 180 litres of chang'aa, 22 cartons of counterfeit liquor that is recovered within area of Muigai Inn and some parts of Gachororo, 16 mobile phones of different makes also recovered within the Juja township, eight pangas, 10 assorted knives, two keg, I mean, carrier barrel, and, I mean, five, I mean, bangi 85 kilograms worth 500,000 shillings. Kwĩanana na Kiambu Police Commander Muchagi Kioi, nĩwaweta kana esilĩlw'a 12 na mekĩwa mbĩnĩ kĩlingĩsĩnĩ kĩĩ, vala waweta ta mekwĩthwa mayumĩlw'a kotinĩ nĩ kenda kũmanw'a na mĩao. I want to give a warning. We have a lot of these fake beers. As you can see, we have the keg, we have Tusker, we have Pilsner. When members of public are buying, especially these hot drinks for the Christmas, let them check whether they are the real, is the actual beer or is the fake beer, because they are out within the villages there. People want to make quick money. Ĩngĩ nĩwaweta kana imwe sya ndawa ita syĩkũseũvasya mĩsukuti nĩ kenda kũteea syana sya sukulu wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology vamwe na colleges ila syĩ vakuvĩ, aiweta ũu ta wĩsaa kwĩtha wĩ mũisyo mũnene kũla kwĩ amanyĩw'a aa. I want to give a warning. You can see now these are biscuit. But within this biscuit, you can see the black color. This is all bangi. So these ones are being sold just next to the university gate up here. And even what they are doing, they are placing them in the sacks which are containing shoes. So you will think that the student, they are just polishing his shoe, but he has just gone there for this, I mean, this kind of biscuit and the bangi. So please, I'm giving a very stern warning to anybody who want to come and, I mean, conduct such kind of business within this area. We are not going to allow that one at all. Bwana Kioi ĩngĩ na ũla eatĩanĩte na Juja Sub-County Police Commander Phyllis Muthoni nĩwaweta kana mũsako mũvyũ twaĩ kwĩthwa ũitwaĩwa kĩsionĩ kya Mũgetho, Kachochoro, Kenyatta Road na Wĩtethye nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainateewa ũkĩ mũthũku na ndawa sya kũmila ĩvindanĩ ya masikũkũ ma kũtanĩa ĩsyawa ya Mwovosya Yesũ Klĩsto na mwaka mweũ. Operation yote, we have arrested 12 suspects already before court, and the others we are going to arraign them before court anytime from now. First of all, I want to congratulate these officers and to tell them eko for the good work which they have done. Joseph Kĩtheka, ngĩvuva vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Andũ me mamutha me mwanya kuma mĩsyĩnĩ mbee wa 390 Ũkamba wa Yatta vaa kaũntĩ ya Masakũ nĩmavanĩĩwe kũtetheka na lĩu kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ kuma kwa amemba ma nzama ya mathaũ ma golf ya Machakos Golf Club me mũamba na ovisi wa ngwatanĩo ya Mũsalaba Mũtune ũvonge wa Masakũ. Ũu waumbũlwa nĩ mũkwatanĩthya ovisinĩ wa Mũsalaba Mũtune ũvonge ũũ wa Masakũ, Susan Syombua. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Mũkwatanĩthya wa ovisi wa Mũsalaba Mũtune ũvonge wa Masakũ Mwandu Susan Syombua nĩwasya kana ũtethyo ũsu ũvanĩĩwe kũvikĩa andũ ala me mamutha me mwanya kuma mĩsyĩnĩ 390 kĩsionĩ kya Mbembanĩ Ũkamba wa Yatta. Twĩ na ũtanu nĩkwĩtha nĩtwapokea 70 bales sya mũtu wa ngima, na already nũndũ ĩtwĩkĩte vulnerability assessment na tũka identify areas kana isio ila syĩ na thĩna kana ivikĩtwe nĩ ũndũ ũũ wa nzaa. Lĩu ũũ wĩthi direct vandũ vetawa Mbembanĩ. Mbembanĩ yĩ katika nini, sub county ya Masinga. Na tũtargetĩte people with disability, kana ala mena mang'utha mena mathĩna, na nĩtwĩtha tũtonya kũvikĩa 390 people, kana households, ila twĩtha tũtonya kũivikĩa na lĩu ũũ with the 70 bales of maize flour. Na ĩndĩ nĩenda kwasya asante sana kwa Golf Club members nũndũ wa kwĩtha mũnoonie vata ũsu na mwa act na mweeka ĩtendo yĩu ya kwona na kwĩka, nũndũ Yesũ Kristo nĩwe weekaa ũu, oona vata nĩwa actia. So you did the same. So thank you so very much. Ithyĩ ta ma Red Cross nĩtũkũ appreciate mũno vyũ. Na ĩndĩ ndyasya, ĩĩ nĩ safarĩ ndaasa, ndĩkũthelela vava ũndũ the coordinator wa the committee wasya. Nake mwene kĩvĩla wa kĩlavu kya mathaũ ma ngovu vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Boniface Kavuvi, nĩwasya nĩmekũendeea na ũkwatanĩa na ngwatanĩo ĩno ya Mũsalaba Mũtune kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na ala avinyĩĩe mũno nĩ nzaa kwĩtha maikwata lĩu. Members aa mathaũkaa ngovu, twoona ve vata tũiĩsanĩa tĩsisye tĩtethye namo aya mate na kyaũ, mate na kĩndũ kya ũya. Yuyu, nũndũ ĩ kĩndũ nĩndĩ yu tambĩĩie. Going forward, nĩtũ expand ĩ kĩndũ wĩthĩe yu ti kya members kũsanga. Kenda yu tũpartner na Red Cross, tũmanthe corporate companies, county government yitũ ĩtongoew'e nĩ governor witũ, Madam Wavinya, kenda tũpartner wĩthĩe kĩndũ ĩtekata, tĩtakĩnenevya. Yu nĩkyambĩĩa, lakini ĩtũkĩnenevya. Ũũ wĩ o kavindanĩ kala ala mena ũkwati maendee na ũkũlwa matetheanĩsye na kũtetheesya andũ ala mena ũkwati mũnini ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna sikũkũ ya Kĩsimisi. Andũ tumasya mbesa eka kũnengwa mbesa na andũ ta ii. Ngwenda ũtũngĩa kĩlavu vamwe na chairman wa kĩlavu mũvea mũnene mũno wa kwona ũthei wa kũmbany'a mbesa kwĩ nzaa ta ĩno mũnoonie. Kĩla mũndũ ũsiasya television nĩmwonete kũndũ kwingĩ andũ maikw'a nĩ nzaa na mena thĩna wa nzaa. Na ithyĩ mwethwa mwĩ very mindful mwaũa lĩu ũũ. Lĩu ũũ nĩenda ũmũassure kuma wa katatũ wĩthwa ũyĩĩwa na andũ ala maĩle ũya. Twĩ kuma wa kelĩ twĩthwe na mũndũ ũmwe wenyu mwone fairness na mũyona. Andũ ala mana identifyie Yatta nĩw'o, o naitũ tũnanenganĩte o lĩu mĩtũkĩ. Yatta kwĩ thĩna kũla nĩwetie masyĩtwa ala nĩw'o matwae kwĩthĩĩtwe kwĩ complaints sya nzaa. Daniel Mwongela, kuma vaa kĩwanzanĩ kya ũthaũkĩa mathaũ ma golf mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ ĩsu nĩ ngalĩkany'o nzeo ya Red Cross na Golf Club Masakũ. Na ĩndĩ ethĩwa wĩ na kĩndũ, tetheesya ũla ũte nakyo ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye ĩngĩ na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaumya nayu, na ĩvia yĩkĩe energy isu ya ũthatu isu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka na aisya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mathandũ amba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩa nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Kĩsese kyaũ kya mauta kya kĩmanza kya bilioni 40 Kipevu Oil Terminal yu kĩkwatĩw'a kwongela ũtalo wa mauta ala makesĩlaa vaa Kenya. Minista mũveanĩ wa mwaki na mauta Davis Chirchir aineena ĩtina wa kũthokea mũkwatanĩthya wa ĩlembeta ya kĩsũanĩ John Lugata ovisinĩ kwake nĩwaweta kana kĩsese kĩĩ kĩĩthĩwa kĩinenga Kenya yanya ya mbee maũndũnĩ ma mauta ĩlembetanĩ yĩĩ ya Africa. Angelina Musee ena maũvoo aa. Kwĩanana na minista wa mauta na mwaki vaa nthĩ ya Kenya, David Chirchir, nĩ kana mũtambo ũũ wa mauta wa Kipevu wĩna mwanya wa kwia mauta, na yu vena vata wa kwĩkĩa malonyo me mwanya nĩ kana mũtambo ũũ ũvikĩe kwaĩla na kwĩtana nthĩ ya Kenya na thĩna wa mauta na kũnyaĩĩkya mauta isionĩ kĩvathũkany'o vamwe na ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. We'll be working to match capacity of KOT 2, of course there is KOT 1 and Shimanzi Oil Terminal, together with the storage and the evacuation upcountry into the hinterland. That's what we are here to do today, but we'll be spending more time here in Mombasa to basically look at this critical product that drives our economy. It's a big investment. KOT 2 has got capacity to hold a number of vessels. At the moment, even if we were to push products quickly as per the capacity of the oil terminal, like I mentioned, we have the challenge of storage and we have the challenge of evacuation. So we are working on that. That will be our next plan. Investment depends on the wealth of the country. So we'll be seriously working on the investment, like I said, to match the KOT 2, 1 and Shimanzi Oil Terminal to ensure that we are pushing the products as quick as possible. And like I said, reduce demurrage, reduce cost of financing, and so on and so forth. Mũtambo ũũ ĩmbĩ ũseũvĩtwe vakuvĩ na ũkanga nthĩnĩ wa port ya Mombasa, vakuvĩ na mũtambo ũla wa tene na ũla waseũviswe mwakanĩ wa 1963. And as the new Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, I'm basically familiarizing myself, but more importantly, looking at the plan on how to improve and strengthen this area so that we become a hub not only for the immediate region, but all the way down to the other regional areas like DRC, and looking at how to have security of supply of products being held in Mombasa for the entire region. We will also be looking at investments to support the big investment that has been done on KOT 2 to ensure that the capacities are matched. You know, we are able to evacuate from KOT 2 very quickly, but we don't have enough tank farms. The pipeline evacuating to Mombasa, to intraland, Nairobi, Eldoret, and all the way to the other countries, needs capacity to be improved so that we can push the product quickly and ensure that we do not incur extra financing cost on the credits that we are given to buy the products, or we do not have demurrage, which can be inherent when the planning of how to evacuate is. Ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kwaĩlya mũtambo ũũ kwa nzĩa kĩvathũkany'o vatanĩ wa kũia mauta kwa wingĩ. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ watambũka ovisinĩ wa kamishina wa kaunti sya kĩsũanĩ John Elungata vaa kauntinĩ ya Mombasa, na vala ĩtina wavikie kũtambũka mũtambonĩ ũsu wa mauta ngalĩko sya Shimanzi. We are also currently working on the rebalancing the market financial system so that the forex market is able to support the evacuation, because sometimes the evacuation also depends on the forex market. Are we accessing the forex as quickly as possible so that the product is not lying here? And we are also not able to evacuate, not because there is no capacity, but because the forex is not matched to the requirements to pay for the product and evacuate. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu eweta kana silikalĩ yĩkwetye science, ũtũĩka na teknolojia kũseũvya myanya ya mawĩa kwa amũika vaa nthĩ ya Kenya. Aineena kyathĩnĩ kya kũvingũa mũtambo wa ũseũvya wa syĩndũ kwa ĩsyĩtwa Olborana kĩmanyĩsyonĩ kya Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya, kana Kenya Kwanza, nĩkũelewa ĩvuso ya mawĩa yĩla yĩ maũndũnĩ ma ũtũĩka, ũla nĩw'o ũsũngĩo kwa mũo wa mawĩa kwa amũika. Ĩngĩ Gachagua nĩwathuthya amũika na atandĩthya anini mose mĩkovo ya Hustler nĩ kana mathanthasye mawĩa moo aimenda maikethukĩĩsye nzeke ila ikũnyaĩĩkw'a nĩ ngalĩko ya ũlei ĩũlũ wa mĩkovo ĩĩ. Hustler Fund and making sure that you reinvest it. And by the way, we are doing well. As of this morning, Kenyans have borrowed 9.4 billion and they have paid back 2.6 billion. So, and it is not much, but when you borrow repeatedly, it's a lot of money. Borrow the 1,000, invest, pay back, borrow another one, invest, pay back. I want to ask our people to ignore the retrogressive call by the Azimio characters not to pay money they have borrowed from the Hustler Fund. Please borrow and pay, and borrow again and again. And the way that system is working, the more you borrow and pay, you build your credit rating. So you start with 500, you pay, they go to 800, you pay up to 50,000. And if you don't pay, that is it. You never borrow again. Those of you who will be identified by President William Ruto to assist him in the management of the affairs of this country from this county where I'm born and brought up, please let us not let down the president. Let us not let down the people of Nyeri. As we went round the labs, we were so moved when we see our young people, young people, young engineers below the ages of 30 driving this initiative. I want to say our young engineers, congratulations, and I have no doubt that the future of this country is in good hands. My only observation is that the boy child doesn't look to be in the center of the whole of this transformation. No, my wife, Pastor Dorcas, is passionate about the boy child. So, you know, the boy child amewachwa nyuma kidogo. So, vijana tu.